Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. O Jeruzalem, szczęśliwe, które zwierz się pokój. Zbudowane jesteś w niebie z żyjących kamieni. Otoczone aniołami, jak orszakiem ślubnym. Miasto Boże, pełne chwały, idziesz na swe gody, by się stać oblubienicą Bożego Baranka. Twoje mury i ulice z najczystszego złota. Bramy błyszczą blaskiem pereł i otworem stoją dla każdego, który wejdzie bogaty w zasługi. W ziemskim życiu cierpiąc mężnie dla imienia Pana, Mistrz wygładza każdy kamień uderzeniem ciosów, spaja go z innymi w jedność wznoszonej świątyni. Wszystkie mają trwać na zawsze w miejscu wyznaczonym. Ojcu z Synem oraz Duchem Bogu Najwyższemu, cześć i chwała niechaj będzie i teraz, i zawsze, bo uczynił nas przybytkiem swojej obecności. Amen. Rozradują się ulice Jeruzalem i wszystkie jego place zaśpiewają z weselem. Alleluja. Chwalcie Pana, bo dobrze jest śpiewać psalmy Bogu. Słodko jest Go wysławiać. Pan buduje Jeruzalem, gromadzi rozproszonych z Izraela. On leczy złamanych na duchu, przewiązuje ich rany. On liczy wszystkie gwiazdy i każdej imię nadaje. Nasz Pan jest wielki i potężny, a Jego mądrość niewypowiedziana. Pan dźwiga pokornych, karki grzeszników zgina do ziemi. Śpiewajcie Panu pieśń dziękczynną, Bogu naszemu grajcie na harfie. On niebo chmurami osłania, przygotowuje deszcz dla ziemi. Wzgórza trawą pokrywa i ziołami, które służą ludziom. On bydłu pokarm daje i sklętą kruka to, o co wołają.
nie kocha się w sile rumaka, ani w potędze męża. Upodobał sobie tych, którzy cześć mu oddają, którzy ufają jego dobroci. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Rozradują się ulice Jeruzalem i wszystkie jego place zaśpiewają z weselem. Alleluja! Pan umacnia zawory bram Twoich, miasto Boże, i błogosławi synom Twoim w Tobie. Chwal Jeruzalem Pana, wysławiaj Twego Boga, Syjonie. Umacnia bowiem zawory bram Twoich i błogosławi synom Twoim w Tobie. Zapewnia pokój Twoim granicom i wyborną pszenicą Ciebie darzy. Zsyła na ziemię swoje polecenia, a szybko mknie jego słowo. On pruszy śniegiem jak wełną i szron jak popiół rozsypuje. On grat rozrzuca jak okruchy chleba. Od jego mrozu ścinają się wody. Posyła słowo i lud topnieje. Powieje wiatrem i rzeki płyną. Oznajmił swoje słowo Jakubowi, Izraelowi ustawy swe i wyroki. Nie uczynił tego dla innych narodów, nie oznajmił im swoich wyroków. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan umacnia zawory bram Twoich, miasto Boże, i błogosławi synom Twoim w Tobie. W domu Boga święci się weselą i aniołowie hymn śpiewają przed Jego tronem. Alleluja! Alleluja! Zbawienie, chwała i moc należą do Boga naszego. Alleluja! Bo Jego wyroki są prawdziwe i sprawiedliwe. Alleluja! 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 Chwalcie Boga naszego, wszyscy Jego słudzy. Alleluja! Którzy się Go boicie, wielcy i mali. Alleluja! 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 Bo zakrólował Pan Bóg nasz Wszechmogący. Alleluja!
Weselmy się i radujmy i oddajmy Mu chwałę. Alleluja, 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 bo nadeszły gody baranka. Alleluja, a Jego małżonka się przystroiła. Alleluja, chwała Ojcu i Synowi. Alleluja. I Duchowi Świętemu. Alleluja, alleluja. Alleluja, jak była na początku, teraz i zawsze. I na wieki wieków. Amen. Alleluja, alleluja. W domu Boga święci się weselą i aniołowie hymn śpiewają przed Jego tronem. Alleluja. Nie jesteście już obcymi i przychodniami, ale jesteście współobywatelami świętych i domownikami Boga, zbudowani na fundamencie apostołów i proroków, gdzie kamieniem węgielnym jest sam Chrystus Jezus. W Nim zespalana cała budowla rośnie na świętą w Panu świątynię. W Nim i wy także wznosicie się we wspólnym budowaniu, by stanowić mieszkanie Boga przez Ducha. Twojemu domowi świętość przystoi. Twojemu domowi świętość przystoi. Po wszystkie dni, o Panie, świętość przystoi. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Twojemu domowi świętość przystoi. Weselcie się z Jeruzalem, wszyscy, którzy je miłujecie, i radujcie się w nim na wieki. Wielbi dusza moja Pana, i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim. Bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. Gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Pokazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu,
jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Weselcie się z Jeruzalem, wszyscy, którzy je miłujecie, i radujcie się w nim na wieki. Wznośmy pokorne błagania do naszego Zbawiciela, który oddał swe życie, aby zgromadzić w jedno rozproszone dzieci Boże. Pamiętaj, Panie, o swoim Kościele. Panie Jezu, Ty zbudowałeś swój dom na skale. Umacniaj wiarę i nadzieję Twojego Kościoła. Pamiętaj, Panie, o swoim Kościele. Panie Jezu, z Twojego boku wypłynęła krew i woda. Odradzaj swój Kościół przez sakramenty nowego i wiecznego przymierza. Pamiętaj, Panie, o swoim Kościele. Panie Jezu, Ty jesteś obecny wśród tych, którzy się gromadzą w imię Twoje. Wysłuchaj swój Kościół, gdy jednym głosem modli się do Ciebie. Pamiętaj, Panie, o swoim Kościele. Panie Jezu, Ty razem z Ojcem mieszkasz w sercach miłujących Ciebie. Utwierdzaj swój Kościół w boskiej miłości. Pamiętaj, Panie, o swoim Kościele. Panie Jezu, Ty nie odrzucasz tego, kto do Ciebie przychodzi. Wprowadź wszystkich zmarłych do domu swego Ojca. Pamiętaj, Panie, o swoim Kościele. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty co roku pozwalasz nam przeżywać na nowo dzień poświęcenia tego Kościoła. Wysłuchaj prośby swojego ludu i spraw, aby tutaj zawsze służył Tobie z czystym sercem i w pełni osiągnął owoce odkupienia. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.